kogroma shimiya kogromani abo samungo kurai hanke o kogroma mungsa samungo chugya Fia hasteni montri okra Biplab Kumar Deb Hainohai kogromano mukthango khwlaiwi phunukha hasteni lukurokno hasteo tabukni hafang phaiproni shimino tongkosong lukurokni ganao basawi samung tangui tongo aboni phunukmani Hainohai pharsalon nugui mankha hasteni lukurok khursathai kalaio thangna edisi chongmari jorawo korbok amchaini khoroksa samung tangui chanai suten debor mani nukhung khungchili kobonoi thangmani montri okra ni helicopter bukrang noborbai aboni ulono montri okra Biplab Kumar Deb suten debor mani nok ni borok rokno nok snamoi rwnai hwnai kogromani tei nokbo snamoi no rwjakha pharsalo samung tangui chanai suten debor mani nogo thangui nokni borok rok bai malaikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb koklam salaikha nukhungni borok rok bai tei kami amchani lukurok bai bo Salo montri okra no ganao manai khasrang laijak amchaini kwbangma lukurok montri okra ni kogriwi kognarakma bwskangni salo kaham kok kwcharmung wngnai abor haino hojak tongnai lukurokni uansuk laimung Bureau Report Kokkhorang